And then sometimes you're in a shopping mall, tiba-tiba dapat lyric idea. So my phone is filled with notes yang voice recording, just like okay, cukup. You know, so I have thousands of recordings yang half of them tak pakai pun. Saya penulis, salah satu medium yang paling best untuk kita guna sekarang, yang saya rasa ramai orang terlepas pandang, social media. Kalau kita perasan, orang-orang yang suka membahani kan, dia punya susunan ayat tu kadang-kadang sangat bombastik. Cuma kita ambil unsur-unsur yang baik lah daripada komen-komen macam tu. And sometimes, unfortunately juga selalu kat toilet tu saya datang. And then saya terfikir, like kenapa selalu kat toilet? And then I realise why. Kalau kita jalan, or kita cari barang, usually kita punya minda fokus on the barang and jalan. Toilet kita buat apa? Kita diam je. So like, you know, kita literally otak kita dalam keadaannya relax. But then cara tulis atau cara fikir tu saya rasa mainly shaped by what I listen to and what I watch.